Hallelujah. Ukwazi uhlamba usuku ungakwazi ufaka i-makeup. Misebenzi kaThixo leyo. Hallelujah. So ke ngoku lo mandla kaThixo ufuna simane siwabulela. Hallelujah. Amen. Hayi ke siyabulela mzwa kanonwanga ziyaduma. Enyanisweni ntombana namhlanje inkonzo ayiyo yami. Nalanto endithanda uyithetha apha ndithi imini isuku nosuku lunomnikazi walo. Hallelujah. Mama Bishop, mama Ngamba molo mama. Usuku nosuku lunomnikazi walo. Ndithi xa ndithetha ndandithe ndisebenza kweyitikane le-second ma Bishop mna. Ndifuna ukuba xa ndithetha niyandimamela. Bancedise dia. Ndandithe ndisebenza kweyiphi second. Hallelujah. Ndandithe kaloku mna xa ndilungisa ndathi eBhekesdala ndisebenza. As well as emhlakeni andisebenzi. Hallelujah. Apho ndisebenza khona kusemathole. Amen. Ukucacisa lento niyandazi mos maBhekesdala ndihlala ndinani. Nasemhlakeni bayandazi. Kodwa emathole bazuba umfundisi akazukwazi ba umfundisi aphinda phakamisele sikhona. Hallelujah. Iyo lonto ndithi mina ndisuke ndisebenze emathole umthandiswa kaThixo ahlale phansi. Hallelujah. Ndibeka into ezinjalo ke nditsho njalo xa ungekho xa ndikuhleba apha kwankosi. Ndithi hayi khululekani ngam ngoba ningadlala njengenkonzo. Umuntu osebenza apha ungaphi emathole. Andimazi buhlelelene ngapha. Hallelujah. As well as xa ndifonele emhlakeni ndithi hayi umuntu osebenza apho nange ehleli ngapha erodwa. Ya mna ndisebenza pha usandivalele ispace pha andizuya esepha. Hallelujah. Moyo oyingcwele. Manje ndizawuthatha inkonzo ke ngoku yini kuba umfundisi. Kwingoma enizayithatha mamsobayeni uzawujonga iProverbs 17 uthathe la chapter ka17. Hallelujah. Ndizawuthatha inkonzo ingxaki bazalwane ndinesaziso askisi. Yazi njengegosa ingathi izaziso ndizidlulise ngoku uqala inkonzo. Perhaps lo tata nganganiki ixesha lamagosa. Hallelujah. So now ndifuna ke ngoku sijongeni nje esasaziso. Hallelujah. Yes, uba uThixo uthini. So elixesha ekhangela isaziso umamam ndicela nibe nithathe ingoma. Indoda kumama. Indoda